hi mawk sa ing. Maw taw, Tedim kampau, ahih kei leh Zopau ci ni maw. Hi in Zomi teng tampi tak om. Ina pawlpi tampi om, tua teng pen i kipawl thei ding leh khangnote pawlpi sung bek i zon leh bel neu mahmah hi ve maw. Ina kek ding i ve mate. Kek to dia. Ayang na kek leu cin la maw, mi vom khong na ngah khak ding la ang deihsak zel kei nge. Ciang minam deihna na bel sam kei maw. Ina, ahi zong ina Pasian tate bel a kibang vive cia vom a kang a san a naipak vekpi a kibang hi hang. Khai le guai tawh le, tomno ci khat pai to zelzel ni la. Tuni inah na lungsimah lawpna khat teitei, ahih kei leh tuni inah bang hiam aw khat khat teitei tawh ciah nuam ing a ci teng khut lam vua leh. Ok. Tua leh na khia kik vua, lungdam ei. Ka pai pong hang bel, ang kisawl man leh sani ni la sin ahih man a pai hing inah, ka ciah hang zong kikhel nuam keng a ci khut lam vua leh. Om lo maw? Halleluiah. Tua leh khat teitei kikhel nuam hi ta ve maw? Amen. Khatvei tua Kha Siangtho le Topa khutbetna onna tawh pia phot dih ni. Yeah, halleluiah. Woo! Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam ung. Tuni inah na hoihnate khatvei a thakin nong muhsak man ka nuam uh hi. Tuni in Topa Pasian khangno tampite in, tuni in Topa Pasian amau pai nading thei lo, thei kei gun a pi inah Topa a pai zawh lohnate, aw tuni in tuate lak pan inah hih na tate hizah biakinn nangmah hong kibiakpiakna mun siangtho nong puak man inah na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni in Topa Pasian hong pai tate a neu pen pan a lian pen tungah nangman Topa Kha Siangtho na hopihna hong na piaksak inla, na hopih ngiat inla, tuni inah Topa Pasian na deihnate amau tungah kitangsapna khat ciat khat ciat nangman na lawng ngiat ta in. A khuak sung bekah a tu hi het kei henla, a lungtang a sukha kammal, tua panin Topa a lungtang panin a po thei khaicite a hih theih ngiat nading le, tuni in Topa Pasian ka genna kammalte hih sungah om khangnote bek hi lo inah, online pan le internet tungtawn panin a tuni a hong ente ahi zongin, mailamah hong en toto dingte in hih kammal hih thute a zakna panin a nuntakna ah kikhel ngiat nadingin Kha Siangtho in tuni inah Topa ka maihte uh ahi zongin, aw tuni in Topa Pasian audio system te ahi zongin, nangman Topa nang sem ngiat inla, a kiciantak kiteltak ding le a en dingte a ngai dingte tuni inah mimal kimte lungsim a khel zo ding inah, tuni inah Topa a lamdang Kha Siangtho sathau nilh hunte hong hihsak nadingin Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap Topa Pasian. Amen. Amen. Khai le guai. Notebook i pua hia? Dena bel, ya, sia, kuai ta. Worship pastor ci ni maw. Kai Sang, sorry. Ina, aman ah, tuni inah, ya, kituak vo. Sia Mung in hun zang ding ai ciang ci ciang, a ki hun zat ni bek a no ui tang a tu dan nei uh ta maw bel thei lo maw. Nidang ni a dangte bel a no tutna tu nei hiam bel thei tuan lo. Ina, hih tangah na, hih lai zang a tut khop liliai ciangah pen kigawm khopna zong hong suaksak. Ina, ka lungdam mahmah. Ina, tua ciang zong nunglam ina, i gen mah bang ina, bangci dia, ken hun zatna ka leh na ciapteh ding hong tam ding, tam ding bek tham lo ina, hong tam piak nuam lua hi zaw hing cih pen mah tang gen nuam masa ing ei. Khai le guai, 2015 dena i gensa mah bang ina, tukum pen mate, khatna, ena kilaptoh kum ci ve. Tua mah bang ina, Jewish mate, Jew te i calendar ah pen 5775 ci leng, 5775. 55 a patna pan a tawpna a laizangah 77 nih om ci ahi ve. Tua cianga Jewish te inah tukum pen double blessing year ci-in na ciamteh uh ahi ve. Ena kilaptoh kum ci mah tawh. Hi in, tua ahih leh double blessing year ei kilamto ding na khamphat taktak hang ei. Amen. Na um uh hia guai? Tu inah kum khat ading inah kha 12 lakah kha khat a bei hi ta. Ok. A cian lai 11 sungah nang bang plan nei? Na ready khin hia? Kha khat pai khin ta. Ok. Tu inah sangkahte hi zong, nasemte hi zong inah bangci ding, bangci ding cih mate, plan pen na neih ding kisam mate, tupna. Hi in tua na neih kei leh pen kha khat pen tua a bei ziau pen bangmah plan lopi a bei mah banga mai kha zong tua ci bei ziau ding ve. Tua ciang plan pen na neih ding thupi. Hi in tua khit tak cianga kha thum plan, kha guk plan, kum khat plan, ci a thum vei nei leu cin pen na nuntakna nikum tawh kibang lo ding hi. Hi in tua khit ciangin kha thum kha gukte na plan bangin a koi ciang tung na hiam cih kizom, bang sittel pahpah le cin. Ina tua in pen tampitak na nuntakna ah hong khel thei ding lampi kician khat na neihna pen kitel dih hiang. Tua hileh tuni inah khangto ding tua kilaptoh kum i cih mah bangin ah Mangpau inah ci sen inah grow up cih kammal tawh tuni inah kihanthawn nuam hang. Grow up cih ni ning, grow up. A nasia zong khatvei lai. Khatvei a ngaih penpen. Grow. Maw taw, i laimal in zong pen hong lak pah hi ve, grow cih cianga gol maw, up to ding hi ve. Naungek panin ah upa suah theihna pen khantohna hi mawk ei maw. Grow. Grow down cih bang om dia guai. Singkung po in nuai tum taktak cih bang na mu ngei uh hia? Om lo mate. Grow i cih nak leh up hi mawk ta hi. Amen. Hinah en semsem ni. Khatna, learn to be led by God instead of your own emotions, selfish desires ci-inah. Khatna inah i kigen nuam khantoh nading khatna inah Khazih kimakaihsak ding maw. Nang thu i, nang i feeling, nang i deihna, nang i kisaktheihna tawh makai lo ding hi teh. Rom a lian 8 a neu 14na ah simkhawm dia guai, kimu zo hiang. Khat, nih, thum. Amen. Hiah Kha Siangtho cih mu hi hang. Tuni inah Kha Siangtho a sang thei lo, Kha Siangtho a ngah nai lo tampi zong om mah ding hi. Ahi hang eite pen Kha Siangtho makaihna a ngahte i hih mah bangin ah tuni inah Kha Siangtho tate i hihnate pen kimphawk, kimangngilh lo ding. Tua tawh Kha Siangtho aw, tuni in ka makaih zia ding, ka lampi ding, mate na deihna bang hiam cih pen zing nisuah nitum dong maw taw. Kha Siangtho dong ding hi teh. Na tel kei a leh phone kua ka sia tam ci masa ken, Pasian dong masa in. Na theih nopna, na tel taktak nopnate om a leh Pasian dong masa in. Kha Siangtho kimakaihsak masa in. Tua Kha Siangtho na kimakaihsakna ahih nak a leh na feeling a sung panin ah hong pai masa lo ding inah Kha Siangtho hong lawng ding hi. Tua pen nang le nang kician ngiat ding hi teh. Kha Siangtho in hong lawng le kilawm cih bang om lo veve. Hong lawn lam ka thei hi na cih ngam ngiat ding pen, hong lawn le na cih ngam ngiat, na cih ngam ngiat nadingah Kha Siangtho inah confidence bang hi a, kiciatna hong pia ding hi. In tua ciang inah tuni inah pen i genna grow up i cih tak ciang inah bang hi a, koici khantoh ding hi ta mate. Cihna hi inah i lungsim picin nading inah khatna, Kha Siangtho, Khazih kimakaihsakna tawh nisimin kalsuan ding cihna tomno inah kihanthawn nuam hang. Nihna, learn by example. Mate, in Pasian tung panin ah Kha Siangtho ahi zong inah kimakaihsakna banah, mate, leaders, i makai, i siampite, i gam makaite ahi zongin, tua makai tun Zomi sung bangah makai tampi nei kua teng hiam cih khawng zong i theih i kan ding khangnote kisam ta hi. Hin Pasian tawh i kikop khit ciangin ah i leitung makaite, i kha lamah makaite tawh, mate, amau tung panin ah sin ding hi hang, koici kimakaihsak ding. Mate, hin a tomin gen pak leng bang tua bang lamsang bang i theih nop le pen tu hun ciang Zomi sungah laibu tampi om mah ta se leh Zolas cih pen a theisa tampi om ni inah, ei sung ahi zong tun online pan zong meihset nuam ing. Inah full screen hong dawksak pak sai lecin. In hih Zolas sungah bangteng om hiam cih pen mah kum khat khat ve a kitho hi na maw. Hih pen pilna lam ahi zongin, leitungah makaihna lamah ahi zongin ah, i gam sung maw taw, ahi zong gam pua ahi zong thu le la article tampi tak kim ahi ve. Hin Zomite bek, Zomite i thu le la bek hi lo inah leitung bup makaite i thu le la cih khawng zong tampi kihel ta. Min nei mahmah ta. Hih laibu zuak nop mahmah ahi ve. Ong lei vo cik phum kul lo. Koi a kingah ding cih hi den. US ang tun zawh ne hamsa mahmah hi. Tunah bu 10 ong tun beh inah zan deuh man palang zite innkuan ong tuk puak beh inah tua sawm nangawn zong pen membership, life membership cih kinei inah, life membership cih tak ciang inah hih laibu kumsial a ngah nuam ngiatte inah 100 pia inah, tua tawh khantawn a life membership ci-in laibu US hong tun sial ahi zong amau omna gam a tun nang leh a life member te kipia masa cihna hi inah. Hi inah hih laibu pen khangnote inah i theih ding maw tawh, i Zomi sungah laibu manpha khat ahihna leh hi inah Mangkangte inah leader is a reader ci mate. Makai i cih pen laibu simte hi ci. Laibu sim ngei lo makai cih bang om lo hi ei. Ei na guai. Man na sak le khut hong beng vo. Amen. Hi inah Lai Siangtho sim ding cih khawng thei inah sim lo in tua bang tawh makai kihi thei lo. Tua banah Lai Siangtho i sim banah tua dana laibute hi zong mate, tu inah hih a laibu ngiat zong na tawi zawh kei le zong online na phone te uah a free mate sim theih nading laibu tam a cia tam ahi ve. Maw, Kawlte inah masi dah thet mati dah khet ci mawk inah neihna sang inah i theih lohna pen na ei kei leh hamsa zaw maw tawh. Hi inah neih gegu pen ca nasa kei inah zang thei kei mawk leng pen pammaih mahmah hi. Tua ciang inah lai pen i sim ding thupina, tu inah tuhun ciang nam tampi kisim thei, laibu khawng i kan ding. Tuhun ciang inah laibu tua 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 cia kigen in, kikan in, kisim. Hi inah hih gam khawng, Japan gam khawng, khangto gam khawng ah pen mi mot om het lo inah a paipaina uah laibu tawi, ei kei le news ngai, ei kei le bang hiam khat bahututa a hun mawk beisak cih bang om lo ve. Chatting khawng mawk tuttut cih bang kawm om lo ve. Tua pen a makai zong hi nai lo, amau i mikim i lungsim puakzia hi khin ta. Muanpi, themkhat hi, Muan i tangkhiam mai dih hi khaukhau deuh hi. Okay, thank you. Hi inah a nihna i gen nopna mate, Pasian tung le makaite tung pana example, upama, san namuna maw, i pan bang hia, etteh mate, etteh ding hi hang. In Lai Siangtho ah Efesa a lian 5 a neu 10 le a neu 1-na maw. So, a sim khawm ni le khat, nih, thum. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, na khempeuh hun citengah a om hi. Mi khempeuh Pa in, Pa ahi Pasian khat bek om a maw taw, ci hi inah. Tun Pasian ci inah leitungah tampi om cih dan khawng inah na lungsim uah bang hia, khat veivei ciang inah i sangkahna, i om omna khawngah mate, hong om ding tawm gen ziau leng. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tuhun ciang inah tamatia hih Lai Siangtho thu sang mate a mantia in hong zo ta hi ve. Gentehna, tun gei le gei kilet that thei i cih pen tamatia cia Lai Siangtho zia hi lo. Ahi hang law mate, US te i thukhun, kumpite i phal thuman ahi ve. Thudik hi lo maw. Tua hi ciang tuhun ciang inah limtak inah i lungsimah mate thuman thudik, ei kei leh tamatia le a mantia mate, Pasian zia ahih leh hih leitung zia ahih pen koi hiam cih pen i khinkhai gige ding kisam. Tua hi ciang Pasian le hih i leitunga i makaite, tuate gel pen i etkak loh a phamawh, tuate tung paninah i sin loh a phamawh le i lungsimah kiptakinah mate hih pen koicik bangci dia, kipapial thei hi. Tun damdam inah nu le nu kiteng thei, pa le pa kiteng thei cih khawng i ci zek kei lai. Ahi hang tu zawh kum 5, kum 10, kum 30, 40, 50 bang ciang ahi hi mah dan khat a ngom ni kuamah zong ci zek lo din, nidang a Mangkangte bek kisak le minam tuamtuam khawng hong pai leh ahi hi mah kisa lel thei cih khawng hin tua pen lauhuai mahmah maw taw. In tua ka gen nopna penah tunin na na om omna, na sangkahkahna, na nasepna uah kim le pamte i thuten hong zo ding ahih tak ciang kiptaka Pasian thu tawh i om khinken ding le Pasian mah i dot kei ding pen thupi hi. Tua ahih mah banginah tuninah Pasian te na i simkhiat a mate Pasian khat bek om hi cih pen i phawk teltel ding le tua Pasian bek i lamlahna Lai Siangtho bu sungah ki-atte bek mah a man, tamatia Pasian thu, thucin, thuman pen cikmah hun a kikhel ngei lo, a kip tawntung Lai Siangtho cih pen i let ding tawh pen thupi mahmah hi. Inah Pasian le makaite tung paninah tuni i nuntaknate pen i puahtoh ding, i khantoh ding, i lungsim i behlaptoh ding kisam hi. Cinin thumna, haksatna tuamtuamte pan ei zong mataw. Inah khantoh nading cini maw. Inah a Lai Siangtho sim masa ni. Na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta-in hong ngaihsun ahih manin a thuak na hi uh hi. Pate thuhilhna le taina a thuak lo ta kuamah om lo hi. Tate thuak bangin thuhilhna le thuak loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta na hi lel ding uh hi. Kician lel maw ta guai. Hinah na yeih mi uh diam thei khang tunah sina ah i singkung zong khang toto tai ve maw. Aw ci. Ok. Hin tua Lai Siangtho i sim mah banginah tuninah kitaina khawng om tak cianginah nuak pahpah, lehlak pahpah lecin pen khangto thei lo ding nei ve. Mataw. Aw, kei kideihsakna hi ta cih pen na thuak. Tu nasepna khawng bangah pressure kipia mahmah leh pen nang lam pana pen na khantoh nading a kipan ci-a na lak theih leh nang a met nei ve. Kei bang nidanginah hih gamdang ka tun cilna pen Japan ahi mah bangin nasepna ka kipat cil sang tam ka man khit ciang nasepna kipat cilna haksa mahmah hi ve maw. Inah pressure tuamtuam Japan lai ngiat tawh hi lai den hih cianga ka laisai i khuak pen na vangvang sa i tha le zong khol kai kei nasem hi lo inah. In tua le tua Japan dan pen manlang ding, tihciah ding, cia hi nemnum cih bang om lo ding, be on time hi den ding hi mawk ahih ciang pen kha guk bang pen paih mahmah lo. A hiang cia thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen tua teng tawh cia khat vei bang hiam cih leh thuak zo nawn lo zah dong om tai ve. Kim le pamte, i manager, i supervisor te mah tawh tenah tua ci, tua ci ei zong hanciam mah i ve maw. A hiang i ngaihsutna le i zia tongin zo lo i cianga kithuak zo tua cia Pasian in hong hopih mawk ei ve. Bang ci hopih hiam cih leh Jesu zia tawh en in hi ziau. Amen. Tuninah na kim na pam mataw na sepna na sangkahna ah mataw na muh theih loh na zak thadah nai kei leh hong hanthawnah hong taitai in om a leh Jesu zia tawh en lecin amau ni khat ni ciang a zing a thai ah hong nui ding, hong maitai ding, hong pahtawi ding. Nang zong na lungsim puak van hong zang ding hi. Amen. In tua khit ciang nidanginah, nidang hi kei inah bang ia tu lam hih US khawng bel mu ei khanginah Kawlte inah thi ka yong ci inah singkung khat om se ve. A teh hih banga sau zeuzau bel hi lo inah a po silsial. A hiang hih ciat leng pen ta huih nung le zong hih ci kei napi in a hiang va lawng kha leng pen cia zum inah kikhup pah lek na mu ngei uh na. En pawlkhat ten bel kammal hoih lo khata a phuah khat bel om inah tun pulpit mai ciang gen ding kilawm kei inah. A theite bel nui pian la kilawm ei. Cinomna pawlkhatte pen tua dana themkhat bang hia deihsakna tawh va gen kha leng pen ton leu. Ei zong khangno makaihna tampi mite zah a lianpi veva khangno makai na siat luapi hih zawh lo hang. Inah kum 10 val bang kimakaihsa mei ciah khangno tampi tua vekah minam tampi zong kithuah ngei maw. In tua tengah pawlkhatte pen nipi ni khawng cianga worship khawng ei zongin Pasian tungah ut mahmah inah a hiang tai lamsang pattah lamsang pen a za thei ngiat lo, a kihilh thei ngiat lo pawlkhat om sia hi eng ve. Hamsia sa ing. Tuninah nang na kihek thei lai hiam? A kipuah thei den na hi hiam? Mate na lungsimah adjust theihna available mate nang a ki-adjust thei lai na hi hiam? A kol a le a kigak thei mi na hi hiam? A kigak a le a kikolsak thei mi na hi hiam? Amen. Tuninah Pasian tawh kisittel inla tuninah leitung mi i hih mah banginah na kithuahpih kim le pam na siate thugente ngai inla tua tawh tuninah a khangto thei ding mataw inah na nuntakna khel lecin pen tampi tang kilamdang ding. Singkung khat zong pen a po ding zah a san ding zah a san thei lohna pen a hang kan leng a liap khawng na om thei. Ahih kei leh mi awza kisam, ahih kei leh tui kisam khawng zong om thei mataw. Hin tuate i piak ciang a keh a khan thei lohna teng i hahkhiat tak cianga a po thei, a gah thei le hong sang thei. A iang pawlkhatte bangzah ta inah i hah zongah a po thei lo, khaici hoih lo cih khawng na om thei. In tua ciang bang a iang, i gennopna Pasian inah eite pen hong teel le khangto diang deih ei ve. Gentehna pakin ah haikung i cih pen amah a zia pen a gol, mate, hai pen a gol ei ve. Hai pen lopa lakah tu taleh koikoi pai taleh, koikoi kipai taleh a pona pen, ama ngeina pen banga lopate sang sang zaw hamtang hi, gol zaw hamtang. Tuni inah nang pen Pasian ta na hih mah bangin khuamial ah na om hang, mi gina lote tuamtuamte lakah nang pen kilang pen ding na hihna pen phawk den in. Amen. Tua pen thupi mahmah hi. Topa inah a thakin hong lawng ngiat ta hen. In tua ciang a dang khat pai lai ni. Ok. Hih tengah Isaiah table khat mate, themkhat gol, kigolsak thei lo ahih maninah, tua na na telsiam unla. In hih table sungah bangteng gen nuam ka hi hiam cih leh, themkhat kei ang phulak pak ning. Tuni inah makai mate, hih pen nidang ciang zong hawm ning inah, makai, hih kammal sungah bang ci a, strong le weak leaders, makai hoih le makai bang hi a, thanem ci ding maw, om maw taw. Hi inah tuni inah eite pen Pasian a makai thei ciat dingah Pasian inah hong guan le makai ding hong deihsakte mate, a mei lam hong koih ngei lo, a lu lam hong koih Pasian ahihnate pen tuni inah i telcian nading le a tomkim cinga maw taw i et theih nadinga, hih Isaiah kong bawl hi inah. In hih sungah bangteng, hih bangteng ki-en thei ding, bangteng kitel thei ding hiam cih leh, khatna ah makai strong mate, makai kician i cihte inah, gentehna amau i tupna bangci pai hiam cih leh, mite tha pia uh hi, mite tha khauhsak uh hi ci. Ahi zong kician lo makai i ci diam, ahih kei leh makai thanemte inah maw taw, lungsim man lo makaite ahi a leh, tuate inah amau min ngah nadinga mi zang uh hi ci. Maw taw, tua ciangah makai, tuni i gen nop masakpi penah makai hih theih nadinah, who are you? Nang kua na hiam? Mate, tua pen principle ahi ve. Tua pen ei le ei kitheih masak ding kisam hi. Bang hiam cih leh tu inah nang koi om na hiam, na phone number koi bang hiam cih hong kidot a leh i theih masak ding thupi. In tua i theih tak cianga kigen thei, min zong hong contact thei maw taw. Tua mah bangin nang pen kua na hiam cih kitheih nadinginah, le tua ciangah hih makai, strong effective le weak effective mate. Tua sungah in Pasian tawh kithuah a makaite, Pasian mah a bulphuh ngiatte, gentehna bang hih US gam ukte bang pen Pasian mah a bulphuh ngiatte hi inah, tua tawh amau gam le minam mipite makai uh. Ahi zonginah tu inah makai thanem, makai kician lote in ci zaw ni. Tuate inah leitung thu le la khuamial tawh gamta uh hi ci. In tua khit tak cianginah makai kiciante inah a lungsim tawh na sem uh. Makai kician lo i cihte inah a chini tungah na sem uh hi ci. In tua khit cianginah makaite inah a lungsim tawng paninah a pusuak itna a lakkhia zote pen makai hoih hi a, eng pawlkhatte pen a pualam tham, a puathem bek hoih inah a sung pen na guh thei hi. Maw taw. In tua khit tak cianginah hih tengah mipi makaihna zong pen, i lai kimu cian lo ahih cianginah tuninah i kong genna le i teldan haksa khan cin ahi zonginah, screen na lak lai ve lawm. Ena a mumu ding sa. Ok. Ok. In, hih a tomin a gen mai, ang gen ziau mai ning inah hun ngah tak ciang. Hi inah, khatna ah, tuni inah, hih pawlpi sungah, mataw, ei zongin, tuni inah koikoi ah community, mate, ei zong inah, kipawlna khat tete ah pen khatna ah, nang kua na hiam? Nihna ah, na makaihpih le nang koi ah om na hiam? Ciang thumna ah, bang a, ei tengin koi lam manawh hiam cih mate. Tua hi inah, in, tuni inah, nang ngiat in pen Pasian in nang koi lamah hong makaisak a, bang lungtang nei a, bangci bang a mate. Nang pen, nang koici kalsuan na hiam? Tuni in na makaihna pen nang i deihna a tangtung ding a makai na hiam? Pasian deihna a tangtungsak ding a makai na hiam? Mataw, tua khit ciang, tuni inah nang i siamna khat a kilang ding a makai nuam na hiam? Nang i siamna mi a hawm nuam na hi zaw na hiam? In, tua bang ka gen ciang a teel thei hi lo zaw inah, Pasian in a deihna, dena Pasian a deihna pen nang i hoihna, nang i theihnate a kilang ding hi lo inah, makai, mate, kician, Pasian deih i cih tak ciang inah, nang pen itna tawh a makai thei ding. Tua khit tak ciang inah, nang i mun pen mi luah ding khawng a lau tutut na hih leh pen makai kician hi lo na hi ve. Kei mun, kei dinmun, kei hih bang a, a hih thei ding ci-a na lungsim ah nei a, mi na pat a, na it a, na hih theih a leh mate, tua pen nang pen Pasian zia tawh a nungta, a makai siam hong hi ding in na lungsim hong picing tektek ding hi. Tuni inah hih grow up i cihna pen tua i theihsa om, tuni inah information tampi tak, ka zaksa hi, hihte khawng ka theih theih lel lo maw, cih tawh kiom thei inah, a hiang i theihna le i telna tawh, mataw, i theihna bek tawh a tel kisa inah, na kitel lo. Tua i tel khit banah active ci tangsak ding, kalsuan ngiat ding. Tua Pasian thu khawng zong thei napi in, kigengen napi in, bang hang kei hih ci theihna lo ka hiam cih pen kisitel ding kisam hi. In, tuhun tak ciang makai tampite pen bang hi a, diakdiak ci ni, i gensiatna hi lo, Zomi sung bangah pen lam khat paninah i lungsim ngiatah tua kihilhcianna ahi zong, sinna ahi zong, laibu mahmah zong kisim zo lo, thu le la mahmah zong kisin zo lo, sang lak kikah zo lo, a hiang tua sung teng paninah, kimakai bangci dia, a mun a deih khon tampi lah om lai. In, tua khit ciangah khat in makai leh lah a nunga, a makai dinmun kiseh leh lah ut lo napi inah cih khawng mate, i theihsa tampi om ding. A hang, a hang, a hang kan leu cin, tuni inah, mataw, khatna Pasian tawh a kikop lo na hi. Nihna ah, mate, amau thu sin lo. Thumna ah, bang i ta gen, tai, songmah cih khawng, mate, kihilhna cih khawng, mate, kilamlahna cih khawng, gen kha leng, kitheisak khawng a kosan cih khawng ahi zong, bang ei a, lut thei lo, kisu thei lo, mataw. Siktang, ei kei le man tum bang, man maw, glass bang a pen, bang i sung zongah, a sungah bun thei lo, mataw, cih lungtang a neite. Tua ciah tuni pen lungsim pen nemsak ding hi hang, Jesu zia tawh nei ding hi hang, mataw. Ina khat, next slide kang lak lai dih aw lam. Bang hiam cih leh, tuna makai dena i genna le i lungsim mahmah picing a i om tak ciang, ina mate, hong bangci pai ding cih pen a lak nuam hi ina, tuni ina hih tengah, makaite i luankhop zia ding cih pen a telbaih nadinga hih tengah kilak lim arrow khat om ai ve maw. Hi ina tua mia golpi pen gentehna na pawlpi bangin gen ni cih i vision ai ve. Hi in tua i vision cih pen pawlpi ina tun kilapto kum cia pai hi ta. Hi in a tungah a mia omte pen tua hong kilak masa pen ah gentehna bangin ah kithukim lo in ah i pai ahi kei a leh kician lopi a, ei khuak, ei ngaihsutna, ei emotion, ei i lawpna, mate i lawp ciang pai, i lawp loh ciang pai lo cih khawng tawh i pai a leh i muh bangin ah, mataw, a mailam bel manawh a hiang a neu tua mia neute, arrow neute en leu cin, pawlkhatte bang hi a, mia pi dan a pai lo in ah sawi pai. A mai penpen bang van leu cin, pua pial nuam hi ta hi ve. Tua bang peuhmah pen ka la sa hi te, a piang mahmah kei e, piang o e, pai lei tawi e, a ci nuam ta hi ve. Ok, tuni in ah Pasian in bang deih hiam, eite koi deih hiam, a koici bangin ah Pasian in ah, pumkhat le makai le koici bangin ah kalsuan ding cih deih hiam cih leh, slide na lak lai uh. Yeah. Miapi a pai mah bang a neute zong tangtaka paikhawm ding hi hang. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ne guai. Ye. Tuninah hong kimakaihnate telsiam inah, mataw, hong kithuhilhnate sangsiam lecin nang a dinginah a thakinah khantohna hi. Ahi zong tuninah i tel dingah practically ah tuni a kipan tua tukum kha 10 le kha 1 sungah plan bangmah kician nai kei leh na ngimna na tupna adin kha 2 sunginah, kha 3 sunginah bang suak nuam, bang ngah nuam. Nidang bang ken zong diary sungah kum thak om nak leh, tua kha 2 sungah tua nei ding, digital camera nei ding, video camera lei ding, tua ciang, bang hia cih dan a ngimna tampi koih zihziah. A vekpi a tangtung kim kei zunga tangtung teitei hi, khat teitei mataw. In tua ciang tunah kipanin na neih nai kei leh, kei bang tukum pen nikum a kipan ka second-ah khualzin ding in bangciah hun ka ngah tata hih banga khangno tampite pantah ngiat ding hinah music, praise and worship le media lamah Pasian inah hong sapna le hong zat ahihna tawh kizui inah cih thungen inah kum thak khatvei hong zinsak pah mawk hi. In tua pen i ngimna i tupna hi. Kawlte, Mangte pau le vision mate pen Pasian inah i neih a le i lunggulhna teng tangtungsak hi. In tua bangin ah i paina ka le pen Pasian inah na nuntakna hong lamto dinga, tuninah nang pen naupang paninah upa na suak dinga, na nuntakna pen a picing mataw nuntakna hong hi ding hi. Khai le guai, tuninah question khat hong dong ning ei. Who are you? Nang kua na hiam? Na answer na thei hia? Okay. Hong dawngsak kei ning, ahi zonginah nang kua na hiam ci a leh, oh, kei tua hing cih lian a clear taka tuninah na theih lian a leh khut lam uh leh. Hong dong kei ning maw, khut bek lamsak hi ngei. Yeah. Tua i kiciat ding thupi ve. Tunin nang kua na hiam ci na theih kei leh, ei lawm, nang koi om nei ua ci a, ko omna pen tua, singkung thum pona panin a pai phei inla, mawtaw san thum khawng na khawl dinginah cih dante pawl na gen kul ding ei, na leh san address na theih kei leh maw. Who are you? Nang kua na hiam? Thei in. Okay? In a tamtampi gen kei ni, tua bekbek tawh tuninah kithei lecin pen na nuntakna nang koi tengah thanem a, koi tengah thakhauh a, bang kisam a, mataw, internet bang hileh na speed pen high speed inah na kahtoh theih nadinginah tuninah na thanemna bang hia, tua ciang koi cih ding, tua khit ciang tuninah hiah siate om hi hang ka cih ciang hih hong makai thei ding siate om hi inah, siate khat ciat khat ciat in pen hong hilh theih ding, hong lamlah theih nading tampi om hi. Dong in, maizum kei in, mangngilh kei in. Tuni ciangciang bang Pasian hehpihna tawh worship theih in om velvel a, ei sung pan hong dong bang om nai lo nong ei ve. Ina guai. Ina tuna worship khong pen sin ding nei ve uh maw. La khong te biakinn bek a sin ding hi lo. Na pastor na worship ngiat zong ina na neih kul khatna. Nihna, tua khit ciang music ngiat zong pen a solfa na theih ngiat ding, a music ngiat pen na theih ngiat ding. Tua khit ciang na awte mahmah zong pen na practice ngiat ding kisam. Mataw. In tua ciang tua munah gap hong om ta ding ei ve. Tua pana, oh, question mark om ding ni. Oh, tua ciang tuate pen YouTube ah zong om ding, ina kizong thei, tua na theih nop khat. Oh, tua ciang laibu khat ci dan hong om pan ding. Tuni laibu khong sim khol lo, a kiat thu khong kan nuam lo na om a le pen, nang pen a grow nadinga, mate, a pai taktak nai lo na hihna pen kitel ding kisam hi. Tuninah, theih nuam si ngei mataw. Tun i theih nopte pen kua le kua kiteng tam, bang hun ciang kiteng tam. Ei kei le tua le tua pen kingai ina tun, Facebook khong ah maw kicua ci ina, tua post khong pik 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 en ziahziah kei. Mataw. Tua hi maw kei ve. Tun tua i cia tua i theih nopna Pasian zia tua kituak het lo ei cia mataw. I theih Pasian zia tua kituak theih nopna i neih ding pen thupi hi. Ina, tawpna Pasian inah tuninah nang pen hong teel hi. Tuninah pawlpi sungah panmun ahi zongin, mate, min ngah nadinginah na lungsim koih masak in. Pasian muang masa in. Pasian inah nang sathau hong nilh tak ciang bekinah hong sawlna na tel tak cianginah tua hong sawlna banginah gamta in. Mataw, tua tak ciangin nang Pasian in bang ding hong deih na hiam? Bang ding hong call, na calling bang hiam, na kiciat ding kisam hi. Tunah calling kician lo mi ten om kei, Om kei ka cih ciangin ah bang hia, kician lopi pen i nuntakna pammaih maw taw. Ok, i pen tua suak ding, vision khat bek a zong neih ding kisam hi. Maw taw. In taktak ciang tuni-in ah nang pen maw taw, hih i minam sung, Zomi sung bek ah a picing ding le a gualzo dingah Pasian hong deih zenzen lo. Tun mailamah Zo hun, Kawl hun, Mang hun nei ding hi hang. I thukim le khut beng ne guai. Amen. Amen. Tua khantohna hi. Maw taw. Hi in ei pau teng tawh ei teng bek ki-fellowship den kei ci hi thei lo ei ve. Maw taw. Tun Kawlte hong pai thei, Kawlpaute khong zong tua cianga bang hiam Mangkangte khong. Maw taw, tuate. Tun ei gamdang i tun pen tua dante i hih theihna dinga khun yi a cini tampi tak hong pia ta mate, i hih theihna ding lampi om hi. Tuni mailamah tuate vision nei ding hi hang. Tuni tua pen i pawlpi vision. Tua ciang tuni hah i pawlpi senior pastor, i siapa Sia Kam Mang mahmah hi zong, Sia Thang Boihte zong, Sia Sangpite, Sia bang a Mangpute zong maw taw, i siate makaihna, i pawlpi upate makaihna, tuate khempeuh zong pen khangnote in zong i zuih siam ding, khangno makaite i hong pattahnate zong khangnote in ah i zuih zawh ding, i telsiam ding. In tua khit tak ciang thu pen sin toto ding, nisima na khempeuh kikhel toto hi. Tu-in ah information thu le la i zakna pan transformation kikhelna ah i pai ding ding hi ta hi. Amen. Amen. Khai le guai, dingto ni la, tuni-in ah, tuni i zakna teng khempeuh maw taw, tuni no le no na ki-ap un. A hiang tuni-in ah suahtakna ngiat tawh nei nuam hi hang. A mai-ah thungetna hong sam lo dingin ah, a lam ding hong sam ding hi ci ciat se kei ve. Hi-in ah tuni pen happy ending tawh en hi dingin ah hiah a mai-ah hong kigual vo guai. Hiah a tungah zong veilamah li bang pai thei, hih lamah zong li bang pai thei. Ok. Hong kinawh semsem vo leng guai, hong pai ziahziah, na tutna om lo ding, a neu a lian a vek a mai hong paikhia ding. Amah a kitawn diam ding, a kilam ziahziah ding maw kai ve. Ahi na leh. Tua hi tak ciangin ah, tuni khangno hi tak ciang, i khut i khete pen, i damnate pen, Pasian hang ahihnate lawp ding hi hang. Pasian makaihna ahihnate, Pasian i hong piak thupha ahihnate pen tuni-in ah, mate, otna, lamna, dianna tawh hih ziahziah ding hi hang. Are you ready? Yeah. Ging hia guai. Ging hia guai. A tungah kah zo nuam, om nuam a leng kah thei lai maw, a tungah zong tampi om lai. Ok guai. A tungahte zong kiging hia. Ok, cameraman te zong maw taw. Ok, i omna ciat panin ah Pasian phat khawm ding hi hang. Ok, music, one, two, three. Yeah, monitor zong piaksak lai om. Yeah, come on. Yeah. Khut beng ziahziah. Ok. Yes, ini ya, jam ni. Ok, one, two. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Topa in ah mimal kim ciat a makai ding le leitung a khel ding thupha pia ta hen. Amen. Jesu min tawh kipsak hi, khut beng ni. Wow, lungdam ei, Topa thupha.